โธ ดีกว่านะ โสโธ ตัวเตยเตียนกวาดนะ หาย หาย เอาให้ นะ มนต์ มนต์ ปะอัง มนต์ นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcakkhandhā, rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānā ajjhattaṃ vā pahīnaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā anāgatā paccuppannā ajjhattā vā pahīnā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ khandho. Tattha katamā vā pahīnā vā oḷārikā vā sukhumā vā vā yā dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati saññā. Tattha katamo saṅkhārakkhandho? Ye keci saṅkhārā santike vā tade hitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati saṅkhārakkhandho. Tattha katamo viññāṇaṃ vuccati viññāṇakkhandho. Ayaṃ khandhavibhaṅgo 18-vidhena vibhattaṃ pakaraṇaṃ nāmasammataṃ. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jarā maraṇaṃ bhavanti. Evametassake khandhassa samudayo hoti avijjāya dve saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ dukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassā kevalassa tumhassa dhammo niccapiyaṃ sabbassa lassa dhammo sabbassa lokā Sa eseva dhammo yadidaṃ catukkhaṭṭhānakhemadhammo nikkhamassa dhammo niccāpayaṃ sabbassa lokassa sadevakassa eseva dhammo yadidaṃ anattā aniccā vata saṅkhārā no uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamā sukhā. Sabbe sattā marissanti maraṇantaṃ yathā kammaṃ kamissanti puññapāpaphalūpakkhiya nirayaṃ pāpakammantā puññakammā ca sugataṃ tasmā nicayaṃ samparāyikaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhānaṃ.